Ni khat chu, phone bol. Ai lang lang pipi khat ham. Ta la nan ta su lou a phone bol kha pi ne yo a nan bol do. To ta phone kibol thei ta lou. Khat na. Khat vei a chaina pen a, Maring pa koma sum kan thot jong chu lhung na. Nan thot kin ham. Khat vei kihou chai a chun na. Chi account pa mama chu na. 3000 tai 2000 tam khat kan thot kha chu. Oh, pipi na sei nom a, jail sungam chu khet thim ngai na, na sei nom nom sei loi loi. Ayo, la pung hing la mol na ne lo kit de. Ka he, cha ko ba pipi he tiu to la ne diong, cha diong ka thei lou pi ho la sum tham khat ben an thot thei lou dam. Ka te. Keo, in tha, in chian, ki tha sim kiti chu, thil nom ba gai he, jail sunga mama nom jo. Bu jong free, me jong free, mol jong free ai chu in. Ipi hile, hichi ka kihou hon i ngai masang uva hi, hilchetna ka hin bolna pa hi, i ngai masat hih uva le, i het thei lou u, thil tampi um ding ahi jeh in. Abona i ngai ding uvin ka hin deisah e. Amasan hitobang nilhah pha eimusah u Pathen thangvah in umhen lang. Tu nilhah a jong hi, hiche video hi sem hah jil lheh jongle, ijat le nam sung uva angaicha thil ahung um phat le alou thei lou a kan sem ji hin. Chule hiche Kuki History Channel kiti pen hi, koi damna a jong chu kabol ji ahipoi. Chule ken kadei katup pen ahile, koimacha toh kinah lou ding, koimacha vetda hilou ding ti pa chu hin Zero Hatred kiti hi katup ahin. India sunga APJ Abdul Kalam toh Ratan Tata ho banga chu koimacha toh kinah lou hel ding, koimacha jong kiseiset sah lou, koi jong dem lou hel ding kiti chu hin. Ahivangin reformer kiti ho, ahile nam sung ga sutuh ding, politics lang thu ho sei ho hi, ahi chu chu kichang jou ji pouve. Hijongle ken kan bol ji ho hi, achesa i hinkho uva kona kihil ding tupna ji chu hin. Hiche Kuki History Channel kiti hi, i kihilna diu, i kiphona diu, chule i kipuijongna diu, i masang uva hung lhung ding thil ho i mu theina diu ti ahi jeh in, achesa thusim ho akivel a akisei a jongle chun ahung lhung ding ho a kihilna history hi i hetna le hin ahung lhung ding ho jong hi, kihe thei ji hin chule jat le nam khat chung hen vaipo nge tia le hin a history het teitei ngai ti tabang chu, chu chu ahi jin. Hitia a chu i dammo na ho jouse chu ipi ham ahile, i boina u chu ipi ham, i lungput u chu ipi ham, iti i kisuhtoh dem ti pa tupna jal a hi Kuki History Channel kiti hi keiman kabol e. Chule ka o hi nivei thumvei video kan sem jom a le hin, sohdoh ji lou hin, microphone nai chacha ka koi jia, i chilput ho gei a hi kija ji ahi tapouvin. Ahivanga ka o hi microphone in amat thei mong mong ji lou ahi a, kei jong kihambol tah a um ji kahin. Chule hiche Kuki History Channel support na jal a, GoPro i chohpeh nom jong chu umin, hiche jong chun December lha atiuvin. Ahivanga chuchu ahin tahsuh jou diu ham, ahin tahsuh jou lou diu ham, chilang le chun sound system ho hi kei jong hapen hih jong leng, ahina banga kahin sem thei dinga chu hung um ding hin, hitabang hin bol go ho chunga jong chun kipa thu kan sei masan, chule ajo theina ding min jong taona in geldoh ute. Hiche chu US langa um i sopiu pasal khat na kona, ken GoPro khat kahin chohpeh nom e, hitabang channel nampi a dinga phachom tah a nahon jin ti hi. Ahijongle i kitepna ho hi, boina jat chom chom i toh a le, hiche chu in jong kijuidoh jou ji lou hin, ama jong athanopna kitepna ho hi ahin suhbulut theina dinga taona a geldoh jing diu hi. Hiche GoPro kiti ho hi video semna a ga man thei kit ho hi, hiche phone a pa hi hile hin, TV ho a screen len a i vetna le hin hithei ji lou, chule sound system jong hi i pen khop seh seh na i pen a le bou thil hithei ji hin, hiche kei thil nei ho mong mong hi, hiche ga bolna thei jong chu ahi tapoi. Hiche aman, eiho jouse gimlou hela aman tom ngai tah ahin ngaito hi 45 ahi ha le 50,000 kiti ho lut ahi pouvin ahi, hitabang camera hoi jahna ding kiti hi. Tuni lha a ibol diu pen ahin lut tau hitin, anjo lang le hin, suna kakihouna u recording kana bol pa chu kahin lha ding ahin. Tunia hi hile hin, Seiwa songkul sunga tang mi 33 inei uvin, amaho chu iti kahin het ham tile adang ahipoi. Achesa nikho phabep ma chun, isopiu khat kilhadoh jou ding ham ta, Kangpokpi District lang volunteer hon lunggel ngaito khat press a ahin peh uva le, hiche ho chu asuhdoh jou dih pon, chule frontline ho jong chun panpina thei thei in ipang tauve. Ahivangin imi isa u mi 33 hi tu tadia hi, Seiwa jail sunga hi um ahin. Amaho thu hi seipoh lou hela, kisei henlang le, boi inte tipon jong kicha hih uvin ne. Ajeh chu Indian government in songkul asem ho a hi, death penalty umlou, kipe lou hel, hiche chu koiman atha thei lou ding ahi. Chule tu tadia hi, chi le nam kikah a kidouna, boina ahi jeh a chu, amaho sese hi boina tua le hin, sangtah a vannoi gei in Indian government ahin themmo ding, chubana jong chu Manipur government chu imacha lou thei asoh ding ahi bouvin. Hiche hi mo ti jat jat pi lou ding ahi. Chule tuni nikho a kei jong kiseimo tah a um kahi bouvin. Hiche jail sunga ikihoupi thei pen u Pu James Kuki, ama hi life imprisonment dinga kitan lhai tan. Hiche keiin channel kahin sem a, Seiwa jail chungchang themmona neilou lonlhi kiti hi. Hiche lekhabu hi hoitah a kahin hilchet na a le hin, koima chan jong athoh gentheina thu jong het lou ding u, chule adihna chungchang jong het lou ding u, Pathen in iti manchah am ti ho jong ihet lou diu ahi. Ajeh chu jail lut kiti hi, eiho lah a hi koi ho tabang lut nam iti le, society sung ahi a le insung, Manipur selection ngen tabang lai ho ga kilut ji ahi bouvin. Atamjo hi, Pathen thu ahi a le phatna neilou hel ho tabang kihenna ahi a chu, amaho a kona thil pha pha, ama min phatna ho hin pohdoh a sei ding kiti tah sanga chun, aman a control ho thei da a, ahung doh doh katha ding ahi ti jong chu, adim changa um ji ahi bouvin ahi. Hiche kakimanchah dan ho chu, themmona neilou lonlhi hi, episode 20 ho beh ahin phah ding ahi a le 10 ho beh ahin phah ding ahin, hiche lang la khun, ihet them bep diu ahin, ken jong hiche ho hi sei loi loi ding kanom e, ahivangin eimi pumpi dinga kihilna thei khat ahi jeh a chu, subscriber jong atam a, view jong atam jep ding hi kadei jeh ahi, vang deh deh a kahin upload ji ahin, ajeh chu thil i upload loi gangcha lai jong le hin view alhom ji uva le hin, hiche hapta khat hapta ni ahi a le lha khat chesa ho chu koi in jong avel in jong ivet nom ji pouvin, hiti ahi jeh chun khat in a comment a jong le in akihepha ji tapon. Hiti ahi jeh a chu kei in, subscriber itam u jong kangaicha in, ajeh chu mipi kihilna ding, ijat le nam uva dinga kihilna ahi a le kipui jongna khat ahi jeh a chu, population lakh 5 lakh 7 hiche khal ho dinga chu ikihilna diu. Hiche video kisem ho hi imu soh kei ahi uva le chun nom kasa ji poi. Khat in he ngal ngal in hetna helou hon hetlou ding chu kanop lou jeh a chu subscriber ho alhom pen a 50,000 ho beh hin pan lang le hin, thu kisei la kisa ho hi ibon chikei ahi a le atamjon het ding hi kahung kinep ahin, ahin tu tadia hin view ho hi alhom ji uva le hin 20,000 noi dung bep ma akikhang ji nai le, hiche hi dih thei kasa ji pon ahi. Ajeh chu kathilto ho hi, thu ki-im jong um jin, chule ijat le nam uva dinga Pathen in amanchah nom kahi, ahichan kabol doh ahi bouvin, Pathen thu hen lang tahsa thu jongle, hiche dungjuiya chu, eihon jong ilungput u ihin khelna ding uva chu Pathen in eina manchah joh ahin, atuma kivaihom ding tuptup jong leu hen, ikah lah uva ikihal ona ho, solution ho chu itobang ham. Ahile tua hi meithal ha kah mai kap uva le gamtum mu ding hiuvam, ihi hiuvam ti ho chu kahin seidoh theilou lai hi. Ajeh chu tu tadi a hi eiho formula pa hi ache thei pon, chule Pathen in ichan gei bang khat a imanchahna pa hi namudoh hih uva le ipi sei jongleng nalah chom lou diu ahin. Chujongle tu tadia eiho kisonna pa ho hi ipi ham, ikisonna ho hi ikhel uve. Hicho hi ilungthim u kiheitoh theilou hi. Laiya kon hin keiin ibol ding, itoh ding u tampi hin sei jongleng, hicho ho chu sei u hitin, bol kit jongleu hen, aban bol be ding het kit lou diu hin. Angaicha tahtah ho chu hicho chu hung dohna thei dinga chu keiman mipi jouse imin deh diu, ikilungkhat diu, hiche tupna jal a hi thil kabol ji ahibouvin, tu tadia jong hi alamkai a itam lhah u hin, ahivangin sei ding pen, bol ding pen jong ihepouvin, tekah nan thingnoi ho jong kum hijat government toh ana kihou a, political talks jong um theilou, tuchung gal jeh a hitobang hi advantage alah uva solhah diu tam ti jongle, hiche amaho dialogue, political dialogue jong hilou, hiche suikaina a, hita kinem tah a thu isei pau hi, hiche kineppi thei, kineppi theilou ham ahile, hiche asei u hi kum ijat tu tobang banga hi ahin sei uva government in alhep lhah den diu ham, hoiche lai ham ihal o u ti pen chu, hiche ho chu kathilto jouse hi kato nom a kato jong ahipon, kahung galkai doh ji jong hi keima chihna le phalna ho khatcha jao ji pon. Hiche hi kahin sei a kona hi inam mite hon thil ihin hetthem diu pa hi katahsan jeh a bou hiche channel hi bol kahin. Hiche jail a um ho hi eihon jong mo kichat chat pi pou hitin, ajeh chu central hetna a um ahitauvin, hiche hi eihon iti jat pipi uva, ahile thil ase bebe toh uvin te, ti hoa chu lungneo jeh a upoh lou hel a i um diu kanom pon. Amaho gentheina le boina ho chu ahile ipi ham avat ti ho joh chu i vetkol jing diu ahi. Jail sunga amaho hi thuboi lou lai a chun, a insung miten avetna ding ho, akihoupina ding ho chu phatseh a um thei ahin, ahivangin tu tadi a hi chu chu um thei lou ahitai. Mithi alhan, mi ahing changa kivui a lhan a, akosunga thil kithahpeh tobanga khu, hitia khu inkoten akhohsah thei ahin, hiche chu government dan dungjui a um ahi. Tua jail sunga hon kei koma sum ahin thum ji hi, vel ijat bang khat ahitan, ken jong nei hih jongleng kahin pe ji hi, ajeh chu asunga itobang banga natoh um ahile, ipi ti kimanchah uvem ti ho chu eihon mo lunga ilungset u jong chu jat le nam khat hina jal hin, amavang asunga khu Pathen dinga, jat le nam a ding le Pathen lenggam a ding, jat le nam a dinga iti tauvem ti ho khu ken kamit tah a kahin mu jeh ahi. Bou jong natna kanei hin, chule kei dinga ka missionary tia jong chu kalah, ka mission natoh tia jong chu kalah jing ji ahin hi. Tua kakihoupi ahile hin, James Kuki hin, me chohna ding ho jong kanei tapoi ti chu ahin. Jail sunga um ho chu bu le me ho thah thah ngai em tia jong chu pam langa hon igel kit diu ahi. Chua neh le chah ho khu mihem neh dinga kidoi lou ngan kikoi ahi bouvin, bu ho jong khu lou jao ji nalai hin, chubana jong chun me kiti hi thingbat a sei a chu thi louna ding songtum inehsah lou bou vang ahi bouvin, ahivanga hi laiya eiho Manipur langa hi thil hi anom jep ma dinga hi mihem khat in mihem khat akhoto ding tia hi human right wing ho akihapi ji ahi. Hiche hi hung sohdoh thei ji ahin, hiche mihem khat ahina ding dola bol ding kiti ahi a chu, pam langa kona a inkote hon aneh le chah jong ahin thot lut thei u, ahile asunga canteen ho a kona ho thil akilah thei ding uva jong um hin, hiche chu amahon personal account chu chu, hiche a khu sum ikhumpi a le amahon angaicha ho chu akilah doh jiu ahi. Hiche me ho khu itobang ham tile, hawai baltin khat lah a ahile houbung a sa hihun ho. Ahi chola a khu hawai kg 1 ham khat, kg 2 ham khat kilhah tabang khu hin. Eikho a, atui lipat tabang khu bep hin. Hiche chunga khu malcha, Meitei malcha asao den tun ho hung kilat soso ji a. Ahi chota chun bu me ding hin. Bu ho jong chu amina jong koin aneh lou hin, sil deh duh tabang ngan khu ahi jin hi. Hiche chu room sung dunga khu heater akipan uva, bu ho chu akithah hun thei le hun uva, me ho chu asunga khu hun akibol uva, hiche khu aneh jiu hin. Hapta khat le chun sa ham, atui ham, nga ham khat chu khatvei vei chu ahom nauve, atum neo chacha. Ahivangin hiche chu mihem thi louna ding maimai ahi bou in hi. Chua jong chu dammo veiset hoi tua le, eima sum a kikijen ji hin, sum neilou ho chu hita khu angol doh loi, havei a veise loi, athi a hung kile doh loi jong chu um ji nalai ahi bou in hi. Hiche jail sung dinmun chu hiti ahi a chu, jail sunga um hon sum ahin thum ji pau khu, a insung mite ho koma ahin thum jiu hin, insung mi hon apeh jou ji uva le, sunga khu gan a gan thei jiu hin. Tua Pu James Kuki hi jail a um hi sot mo mo ngai tan, chule ama sector commander, sector 6 a um jeh a khu, hiche muna khu eimi tamjo hi transfer akibol uva, hiche ama vetkolna noiya khu um hin, chule ama hi jail a lui khat ahi tah jeh a khu, police hon jong lungthim a jong bol thei lou, chule ama lhagao a hinna dihtah anei ahi phat na khu hang jong hangsan a, chule dan kiti khu chu hoitah ahen hi. Ahijongle ama hi eihon atuma kivaipohna nei uva, jail in kisem phat u le, hiche a chu eihon court inei uva, hiche dungjuiya chu itan doh, thu itan u ti tailou a chu Manipur government in ichan gei bang khat na hel hin, tua phat lou chang lou a hiche kahin sei jong hi kakiphalam mama e. Ajeh chu themmona neilou lonlhi, lekhabu kajih chu koi jousen jong isim pouvin, tua hiche thusim ma kahin sei tho pa hi phaten sei chai leng, hichu le hin eihon jong vo jong natna ho inei thei ding u chu ahin, ahivangin hiche chu eihon aning kah he jou tapouvin, tolthat pa dan a ilah u chu hin, asunga ichan a hinkho gan thei am, chule pam langa aji chate iti kivah ham ti ho chu hin. Hiche ama a kona bou hi, tu tadeh a jail sunga ho hi iti um vam ti ho chu kihe thei ji ahi bou in hi. Ama in pam langa phone hin bol ding phat ho hi, senior khat hi jal a chu police hon jong aphalpeh ji a, chule ahinkho a life imprisonment ding ahi phat na hi, amahon jong vo jong natna khat aneipeh ji uva, hiche hi pam langa phone number anei ho hi ahin bol kha ji hin, chomkhat na gal jeh jong chu ahi nai, chule Burmese prisoner hon kiphinna ana nei ji uva chu, hiche a chu sot tah kihoumat thei lou hin, chubana jong chun isopi pau khat hung potdohna dinga volunteer hon thil khat ahin bol uva chun, hiche pam lang toh kihouna ding phone ho sese hi ana phalpeh da uva le, hiche a chu lha ni lha thum lang chu hita hi kihoumat thei lou chu ana hi in ahi. Kei koma thil ahin thum ji phat le hin, ken jong nei hih jong leng ka it thei ji poi. Ajeh chu ama iphat bol a le asunga ho jong ahinkho nom jep in, tila chu agalut thah eimi ho, hiche chu inkote hon avil uva, hiche toh chun me le bu ho akisem khom uva le chun nom asah jep jiu hin, tu tadeh a hi alut be jong i um talou, chujongle sum le pai kithot lut ji jong chu umlou. Kei account in pe ji ho ahile hin, jail a um hiche police ho, eiho jat mi hilou, ibe teu jat lang ho khu, hiche number a kona ho kathot ji hin, ahivangin hiche loi jong chun eiho sunga langa kiche theilou phat na chun apeh lou kanung jong aum ji, ahijongle chu chu ken kakhol nom ji pon, chule kavel doh nom ji poi. Ajeh chu sum hi tam jep ji hen lang le hin, ken jong official, eimi official ho through a, chule kitah tah tah ho a kona chu amaho sum chu thot thei ji hin, alut ne ahijongle FIR bol thei kit nalai hi. Ajeh chu eihin sum kithotna hita jail authority hon hita suhchavai pi kiti ho jong chu, hiche chu dan in amat thei thotho kit ahi bou in ahi. hiche lang ho hi lungkham lou ding ahin. Chule tua hi, hiche channel a kona hi, Meitei hon pao jan tin, hiti khat tin, kile doh uvin tin, tia lungneona jong khatcha nanei lou diu ahi. Ajeh chu prisoner ho right chule ajat le nam mi, insung mite right ahi bou e. Hiche donation ibolpeh nom uva jongle ibolpeh ding u. Ahi cha chu account a sum ithunpeh nom uva jongle ithunpeh ding u. Hiche chu Indian dan toh kikal jong chu ahipon. Jail a ho dingin hiti na kikhat ne ta chu. Ilung u mo neo sah sah lou ding ahin. Lungneona hinkho tampi iman jeh uva hin imacha boldoh lou in um uvin. Kichat tijat ding, tijatna ding jong ahipoi. Chule jail sunga um ho hi atamjo ahinkho kikhel a, pengthah mong mong jong um ji ahi tapon ahi. Ajeh chu hospital le jail a hi Pathen thu jong kisang thei dehset ahin. Hiche muna chu Pu James Kuki hin tanglu hila niseh le Pathen koma thum vei jen tao ji ahin, hiche ama hi atao lou ji jong umlou. Pam langa aji chate ding khankho gelna hoa chu, hitia chu hinkho aman ji ahin, chule Sunday ni le hin an ngol puma um PCC toh taona anei ji ahin, hiche ama jong chu kei dinga niseh a tao dinga kana sei ahin, chule kei jail a kahung doh a chun, jail muna Bible khu ahom jong chu um ji nan, hiche khu memorial dingin ahin kipohdoh jiu ahile, alut thah hon anei ji pouvin, a insung miten jong ape jou ji pouvin, kei jong kahung doh ni thum a chun kakho uva Bible kachom khom le len, eihon simlou chang chang a kikoi hin jail sunga hon hiche angai a ngaicha ahi kati na ahile, Bible extra nei ho sese in peuvin, 15 hai 17 ham khat chu kahung doh jou ni thum, 2021 May tarik 19 a kahung doh ahin, tarik 20 hai 21 ham khat a chu Sajiwa jail a kale che gangchel a, hiche Bible ho chu Pu James Kuki kagape ahin, ahung lut thah Bible neilou ho sese chu neipen kati ahi. Chule kei jail kaum sunga chun tua UKLF lamkaipa jinu Vahneilhing Haokip in, Central Church Molnoi ten hiche Bible ijat bang khat hi English a toh eiho Bible hi ahin thot lut uvin. Hiche chu Christmas gift a eina pe u ahin. Hiche chu Pu James Kuki a through a, hiche a kona chu Pu James Kuki in apoimo mo chu mi jouse hom jou pon, hiche a chu kei jong neipe ahin. Ahivangin kahung doh dinga chun asunga hon athum thum in ahile, apam langa jong umna katin, hiche chu kahin dalhah peh son ahi. Akidalhah peh son tu loi jong aumin, memorial dinga hin kipohdoh loi jong um ji ahi. Hiche tua jail sunga Pu James Kuki hi ahinkho lhum keiya um ding ahitan. Hiche a hi pam langa kei um pehna chun achapa aneopen Hebron camp a um pehna na peng chun ajinu jong ahen thau ahin, hiche a chun ajinu nao anein, hiche chun class 12 achai ahin, tua ichan aphah ding tam. Hiche jong chu Christian khat hina jal a chu ivetna le, Pu James Kuki asunga Pathen natoh thei chana, lou le ai a kivei ho, khamna thei a lutna ho, tolthatna ho, eimi hin, Meitei hin, Naga hin, hiche lah a Pathen thu seiya kimangcha a, chule tua CFC atiu Christian Fellowship Church kiti pen a ho mopohna nei ahin, hiche khu ikithopi uva, ama hi kei sah ama hi missionary igui gui bang uva khu, ama hi sum le pai sansah utin, aman jong aji le achate, chea ama sum san a kona chu pam langa akithopina thei chana kithopi ding ho chu kanomin, ahivangin hiche chu ken jong kaboldoh jou pon. Chule amaho manchah dinga hi, Meitei ho lah a thusei phat u le New Testament bou khu Pu Rochunga Pudaite in translate ti dei, transcript ati dem, Romanization ana bol pa khu, Roman script ma ana jih pa khu, hichu kijang ji hin, ama vang Old Testament in sim ding a le, ko khote khu ihet a le, kisim thei lou hin, ken jong hichu Old Testament chu ko khote a kijih sese khu, English alphabet pa khu kakhel hin, hichu chu Psalm le Proverb kaphah sunga hi gal hung suphah na hi, hichu chu kabol jom thei lou hi. Ajeh chu Meitei pao agil lang ho hi kihe jou ji lou hin. Hiche chu Pu James Kuki le Nandu in, Luningla case a ana kiman Nandu chun, hiche Meitei pao Old Testament Bible hi Romanized apat hon a, Mosi lekhabu li ham khat khu aphah a le khun, Nando chu athi paipai phat na hiche toh ban chu ajom umlou ahitai. Hiche jong chu ken, Meitei pao toh eipao dictionary, Hindi toh English pao li jen hi combine in kana bol in, kana jih chai in, kakisel lele lai chun. Ahivang gal ahung um phat in, kakiselna mun hoa chun hiche lekha ho ahin, chule Meitei pao, Psalm le Proverb, Romanize kabol pa ho chu, hiche jong chu mun chom chom a kana dalha gam tan ahi. Hiche kasei lo nomna chu ahile, Pu James Kuki hin Naga hon jong kisemphatna ana nei in, chule Meitei ho hin Pangal ho hin, hitia chu, jail a case u alo ni ji hetlou phat u le, Pathen abel jiuva hiche a kona ho baptize changa hung potdoh jong tampi pi um ji ahi bou ahi. Hiche tuni nikho a hiche, Pu James Kuki in jail sunga um ho dinga panpina ahin thum, ahileh ama ding ti ding chu ahi jengin, hiche ken kape jou thei pon ahi. Ahin kanei pet na ahileh, it jong ka it ji poi. Ahijongle, tuni nikho a hin frontline langa ho jong nomsan kingaito hitin, chule jail sunga mi khut noiya um kiti pa kalai thil ha um mai pon. Hiche ho hi eihon jong gel them u hitin, keiin ka account GPay kahin tahdoh ding ahin, hiche a hin aman ahin call kit ni ni le khun, koi, GPay ahin deilhen dem, hiche a khu thot le thei ding ahi, kangaito um jeh a hiche film hi kahin bol ahin, chule ama hin itih le ahin phone ding jong kihe ji lou ahi bou in ahi. Hiche donation hi bol u hite ti pa chu athase ho ding vang kati poi, ngailutna nei mihem ho dinga hiche video hi kahin sem ahin, cheng khat cheng ni hen lang, som khat som ni jongle, keiin kanei louna sasa, 3000 4000 ho dot dot kana pe ho sanga chu amaho dinga jong chu apanna um ding ahin, chule ken jong hiche keiman kachang seh seh a kanei e tia kapeh a bang le kanei poi tia kape lal e, kahin thot jou pouve katia nommo kasah sanga chu kei lei lei asopi kahi pon, kei lei lei ajat le namchan khompiu kahi poi. Hiti ahi jeh a chu sopi u le nao lunggel thei hon hiche kei GPay a hin hin thot uvin lang, ken jong sikicha jong nehpeh pouving ting, ken jong hiche chu kitup chetna, tahsan thei pen ahileh, eimi official ho ka through le le sa hiche a kona chu kahet lut peh dem, i kalo peh dem, hiche chu kabol doh peh nom in, missionary a muntina jong chun ipang tauvin, chule hoilai lai ding jong chun ipang tauvin. Hiche jail sunga ho hi asopin jong gavil thei talou, atamjo jong phone a jong, communicate kibol thei ji talou u, chule amaho jong hahsa tah a um ahi tauvin, hahsatna chungchon uva hin neh le chah, lou le ai ho, ahileh akimanchahna ding ho, kantin dunga angaicha ho kilahna diu, hiche a pang thei ding, ijo khamkham in panpina peu te ti pa chu hiche keiman kabol Kuki History Channel kiti mangcha hi, inam sung uva mi hung phal, mi lunggel thei ho, Pathen natoh nom ho dinga hiche video hi kahin sem ahi. Kakipah e, hichan chu tante. Seiva songkul sunga um eimite lamkai Pu James Kuki in tuni nikho a ihin phone na recording kana boldoh chu ngai u hite, pam langa um eiho kom jouse a panpina athumin la cheh u hite, ahin houphah thei kei bou kahi jeh a, kei koma asei thu hin, nangho koma asei in jong kilah cheh uvin tia kahin tem ahi. Minute 3 kalval phat anei lou ding jeh a, aganna thei chan na chomcha bou kahung kheu hon ahin, hiche ngaikhom u hite. Hikhat chu, phone bol, hai lang lang pipi khat ham, tala nan ta su lou a, phone bol khapi na yo a nan bol doh. Tua ta phone kibol thei talou. Khat na. Khatvei a chaina pen a, Maringpa koma sum kathot jong chu lhung na. Nan thot kin ham? Khatvei kihou chai a chun na. Chi account pa mama chun na. 3000 tai 2000 tam khat kan thot kha chu. Vei khat bou sia chun na. Khatvei bou sia nan, na pe man. Ken la kan nei lou na sa sa na. Kan khat. Oh, pi pi na sei nom a, jel singam chu khet thim ngai na, na sei nom nom sei loi loi. Ayo, la pung ling la mol ne lo kit de. Ka he, cha ko ba pi pi he tiu to la, ne diong, cha diong ka thei lou pi ho la, sum tham khat ben an thot thei lou dam. Ka te, kyo, tu la ka sum got dan dan hi. Chu khu lut thei la la khu na, 10000 va lho khu um dia na. Chang ka boi dan dan a jim lou si la mi jat na wa ma ei mi tua chu. Kai 32 bou tai. Oh, ka hisap be be me 32. Chu a sopi ho ama a kilungset kei le nam min a lut kiti le naopa duda mo wala na. Mi na ma min ga pha ang chu Meitei ho an hiti kha ti pu ti lang kei in tin na khatvei ka lunghang chu. Hichi Indian government, Manipur government field trial pu an ta wa na. Mi na lam lou ai man wai bol wa na. Ko pi thei lou. Oh, boi khia chu sum ka nei pet be chu le pha de ana. Kei ham ham a in tha, in chian kitha sim kiti chu thil nom ba gai he, jail sunga mama nom jo. Bu jong free, me jong free, mol jong free ai tu in. In, ta ka bol si ta sin bol si ne ve tong ong. Henge khat tu ai chang vo na na. Te ho lou a ka kun te mak la pha pha na. Pha na chu, pha na chu. Oh, an na bon wa mi 30 chu mun khat na na mu ha. Chik ta hi tam jo kom tau chu hi a chu mun dang a hung khat la nim na lai chu. Oh, a pha e, jail sunga ho chu report kihet nom a na. He, he, he. Pam lang hi donation, donation a tam behseh na kei jong. Le, le. Jail a um ho ding thil khat ga kithel lang le mi dem thim te hiu a na ngailu jong chu tam a tam ding na. Ama vang na kimanchah na diu chung doh ding langa gamtin hin se jong um ji di hin tin na. Kei tua hi Mangboi Chongloi khun nikhat tou tou lampi a lasa khu bol hite min nang na support pen hin na. Front line a ho ding sumai ha le pi ti pha la khun. Kei hi cho tu kan bol bol a Kangpokpi lhang a hi. Jail a ho ding be na. Tia road show hoi bol a YouTube hoi khat jong le chun mi mun chom chom a mi tamtah um ja na. He, he, he. Ai cho a ku nang sung doh thei ne te iman kini hi jong le na. Mi na ngailu tamtah um ja. Tanglu hilin hung tao jing vo. Ole la, ole la, ole la. Kipa man nan kul, nan kul ha le lo pa em hin na. Hi chu, hi chu, hi chu, hi chu. Kin kul ji ne ve to, ole.